Karbi Anglong Youth Congress pen pherangke amei kepha. Langhin along gari kachetong ajok banghini abangphu apran kedam. Kechengsi Karbi Kurpho chojun karkliji aphan kachesik. Kardom, pini Midday News mate anerlo abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Chiti niphai 9 arni West Karbi Anglong Youth Congress Committee pen patirpi ponsi Rojgar do pu aphuthak pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni pon ahut APPYC akongchunbang anparta West Karbi Anglong aphan kelang chari arpu kedengpon Mrinal Hazarika chetongdun. Pherangke amei along jasemet Rojgar do lapen digital rally lahini a-slogan pen Kheroni Mondol Congress asaihem along mei ingnipon. Kedamtang apor ahut BJP asong pen riso ejang atum aphan voreng avarsai kipiji aphan kachechakpon do. Bonta bangso alamchak nonpu anta pachunponpe. Lasi bangso akachesong Assam adangpi arlo Rojgar do pu asai pangchengponlo. সমস্যা কেনেকে দেখা গৈছে। 2014 চনত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই কৈছিল যে বছৰি 2 কোটিকে চাকৰি দিয়া হ'ব আৰু 2016 চনত পৰিৱৰ্তনৰ সপোন দেখুওৱা সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াই কৈছিল যে বছৰি 20 লাখকে চাকৰি দিয়া হ'ব। কিন্তু আজি হ'লনে? তাৰপিছত যি লকডাউন হ'ল, কোনো প্লেনিং নোহোৱাকে সেই লকডাউনৰ ফলত আজি কিমান আমাৰ যুৱক যুৱতী যি কৰ্ম কৰি খাই আছিল আত্মনিৰ্ভৰভাৱে, সেইবিলাকো আজি কৰ্মহীন হৈ পেলাই ঘূৰি ফুৰিব লগা হৈছে। সেইকাৰণে এই কেম্পেইন আজি ৰোজগাৰ দো আমাৰ আৰম্ভ হৈছে। Kedamtang apor ahut BJP kachari asorkar atum pen detpi adang along ke-ongdung ariso ejang atum aphan abangphutin atum aphanta voreng anghoi pekponrepji pusi lamchak chipiponlo. Bonta nonpu anta bangso alamchak chepaplengplelang. Lasi netum aphan voreng avarsai nangpinon puta pherangke amei along pen kehang padopon. BJP চৰকাৰক আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং যোনটো অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, সেই কাউন্সিলৰ মুৰব্বীসকলক মই আজি এই press meet through দি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে ডাঙৰ ডাঙৰ লেকচাৰ মাৰিলে কাম নচলিব। ইয়াত বহুত আনএমপ্লয়মেণ্ট ইছ্যুজ আছে, সেই ইছ্যুজবিলাক আপোনালোকে ফুলফিল কৰিব পাৰিব লাগিব। আপোনালোকে অলৰেডি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে আপোনালোকে আনএমপ্লয়মেণ্ট যোনটো বাঢ়ি গৈছে, সেইটো আপোনালোকে দিম বুলি আপোনালোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, আপোনালোকৰ চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰে দিছিলে, আপোনালোকৰ ষ্টেট চৰকাৰে দিছিলে, কিন্তু আজি সেই গোটেই বস্তুবিলাক আপোনালোকে দিব পৰা নাই। আপোনালোকে পাৱাৰত অহাৰ পিছত আপোনালোকে যি দিব লাগে সেইটো দিয়া নাই। সেইটোৰ কাৰণে আপোনালোকে যদি নোৱাৰে, মই আজি এই press meet through দি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে autonomous council, state চৰকাৰ, চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰ, যদি আপোনালোকে নোৱাৰে, আপোনালোকে হাত দাঙক, আপোনালোকে চাৰেণ্ডাৰ কৰক। সেইটো কাৰণে মই এই press meet through দি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, সেই প্ৰতিশ্ৰুতি আপোনালোকে কথা ৰাখক আৰু আমাৰ ইউথক আপোনালোকে ৰোজগাৰ দিয়ক। Phelangpi pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lockdown angbong setame rongsopi kedo kethak atum aphan ke hithi kulat kangpuver ajok asap akejoi do. Bonta rongsoso along abang ke detpi kangkir esek hithi kulat kanghap kling pen ajok rong rop arat atum penang an akesung nangdokoklo. Bonta Central kachari atum pen unlock phli pangdak pondet pen aphi abang ke State kachari atum ahin pen setame Bhomti lapen Bhomkuru arni hithi irui kangkir setame che-endetsi lockdown pavidetlo. Lapen methang methang kachere dunji aphansi hukum piponlo. Bangso ajok Chokihola Sangtilangso thana along kedo hithi irui pen ephong kecho ahithi kedamtang Chiti niphai 9 arni pen ingpuponlo. Detpi arang kangkir ajir keding thupik ajok hithi kangpu pen ke-ongdung arat atum hithi kedun chepek un-eset ansi thekponlonglo. Lapen anparta heloving pen kevang atum inglong ari pen hanthu mehek bonghom thengthe nangchojordunsi methang aphan kenangsot ason amung chenamponsi aning karong chipipon rinti. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Patovi ajo porphai 10 apor malom ihum truck pen Swift Dzire angbong kachetong ahir kangtangrak ajok banghini abangphu apran dam nangjuilo. Dokmoka Diphu anatthu kedambom ahut akaprek anatthu pen mate Nagaon anatthu kevangbom ihum AS02 AB 1906 Swift Dzire gari angbong kachetong ahir kangtangrak ajoksi alanglitum banghini ta apran dam nangjuilo. Halapu kapatong tekangvek a truck katevar pen handyman atum truck che-o tekangkoksi adim aklong pen kat-etlo. Non amat ke police atum kekatjui handyman pen katevar abangphu atum aphan kiri tarlip loklang. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Kevangji aningkan Thangthang achiklo niphai isi arni kechengsi apharman Karbi Kurpho achojun Ejang Anoksong atum pensi kechengsi Lumbajong aklam Karbi Hemtun alongsi karkli ponji aphan cheparai pon. Kedamtang Chiti niphai nerkep arni Lumbajong constituency Serlongjon ahavar Karbi Hemtun achatai along Ejang Anoksong atum pen Karbi Kurpho achojun karkli ponji aphan kachingvai padopon. Moniram Rongpi ahin pen kachari pon amei along alohi sarpo aman pen Bidya Sing Ronghang ta chetongdun. Serlongjon Karbi Hemtun achatai along Karbi Kurpho achojun kebi pon kenangsot abangke pirthe kangdukvok ahut penta Karbi kheiso atum ke aphu apok keso, keso ke-un-e, osomar amahang kepathek heihui anta se kecha se karkli pensi chepa-on bomsi non monit chanjai apor ahut anta dothakdun bomlo. Karbi atum along cho-arkli chophejo anat ke chojun ase henlo kethenei. Bangso ajoksi emethang jongjong ahem sitame kacharkli rep dolo. Kereng bohom han kachikimo pon alamthe lapu henlo. Ejang Anoksong ladak Rongmarjong Lumbajong aklam along Ejang Anoksong do. Ejang Anoksong ahemtun pini ladak Tamari Anarnam kipu chiklo ajontin, amanai ajontin sitame tarik sirkep arni dolo. Ladak do pensi, ladak Tamari Anarnam puji abangke, laso Tamari Arnam kipu jok sita jongjung jongsem aphan patamte, Karbi akhei akemang pling un nangji, Karbi atum akemang pen chun nangji, lapen Karbi aporom puthi thir nangji, lapen Karbi labangso aporom puthi kethir pen pirthe adang sitame Karbi akhei aporom puthi pachethang un nangji aphansi pini longri longpat chelong nangji apharmansi pini ladak Ejang Anoksong det kali, ladak Karbi Kurpho Anoksong do. Ladak Ejang, Lijang, Dingjang, Kronjang lapen Tungjang do. La Noksong pho sita ladak dolo, lasi ladak abangke Lumbajong aklam Karbi Hemtunpi Rongmarjong ladak dolo, lasi laso alongsi pini Ejang Anoksong sitame ahemtunpi dolo. Bangso achojun karkli ponji aphan Karbi Kurpho Amei atum mang ponsi Karbi Kurpho achojun arkli pon nangkokpo pusi Karbi Kurpho Amei akongchunbang Kanson Tisso aphan mobile phone pen kachingki ahut nangpachini. Lasi non kevangji aningkan Thangthang achiklo niphai isi arni kechengsi apharman Karbi Kurpho achojun Ejang Anoksong atum pensi kechengsi Lumbajong aklam Karbi Hemtun alongsi karkli padoponpo pusi mei along cheparai pon. News report, Rasang Hanse, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along kedo Am-i ahavar along Chiti niphai sirkep arni Mindar Shakti Kendra Amei padopon. Am-i along kapaman pon bangso Mindar Shakti Kendra Amei Am-i polling station ameiphu Taining Hanse pensi alohi sarpo aman pen Hamren Municipal Board Chairman Moniram Teron chetongdun. Bangso Shakti Kendra asai kedeng pon along rat aphan kopi koson pensi ale kachepalong pon thekjima, bangso aphuthak kachetongdun alohi atum pen rat aphan than pachini pon. Mei along Shakti Kendra klembangphu Humson Ronghang abarim Board Chairman Krishna Sharma, chunbang Clis Amsong atum chetongdunsi mesen pen mei pajut pon. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Akiro pajirlo nanglitum aphan apor kachipi pen birta nangkelangdun apot. Pini anerlo birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.